Entusiasmo ta hopi grandi e trainingnan caba den siman bo ta mira cu e candidatonan ta hopi interesa pa e dia yega y poco a poco nos ta yegando awe di e dia cu nan tin photoshoot y despues nan tin nan lot ke men di cu ya pa otro siman ta nos ultimo training di eynan prepara pa dia 29 nos ta cuminsa cu e chikitonan, e tres categoria. Despues paso mañan 30 nos bay pa e adultonan, ke men di cu e weekend di otro siman nos ta nos tin actividad hopi grandi cu nan sigur sigur. Di cuanto candidatonan nos ta papiando di chikitonan? Nos ta papiando di seis candidata y den e grandi si shete. Mister, bo sabi ki edad e chikitonan ta cuminsa bonete? Edad e chikitonan ta cuminsa di 4 aña bay te 12. E actividad ta tuma aki na Maestro di Bario Brasil. Con nan por yega na karchi pa entrada of na porta mes? E si, na porta mes nos ta bende karchi, manera semper nos prijzen barata, nos tin 5 florin pa mucha, 10 florin pa hende grandi, cada dia. Ke men di cu nos ta bon prepara, sigur sigur pa e actividad y nos ta premira cu hopi hende lo bin wak e actividad cu bo biahe, e actividad ta bin cu su tema. E ta bin cu gruponan di baile so, pero tin su tema, ke men di la nos bisa si un candidato ta bin den su tema di piscador, curso show ta bay na piscamento, ke men di ta un algo completamente diferente cu tur e aña nos tin ultimo tempo, ne? Chico, no ta keda nada otro ora aki pa invitacion? Sigur, sigur cu si. Mi ta invita e bario di Brasil y Aruba completo pa bin presencia e grandioso actividad. Nos tin sigur, sigur bon cada otro y asina hopi entusiasmo di parti di candidatonan, ke men di cu sigur, sigur nos tin un dia hopi bunita y sigur, sigur mi ke gradici John Freddy cu Madeleine cu dia y nochi nan ta aki banda nan.